Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu, dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan informasi mengenai jenis padi dengan produksi yang sangat tinggi dan juga anakan yang lumayan cukup banyak. Selain memiliki produksi yang sangat tinggi, jenis padi ini juga memiliki rasa nasi yang cukup enak dan juga pulen. Selain itu, Jenis padi ini digadang-gadang akan menjadi primadona di tahun 2024 dan yang banyak dicari oleh para petani. Dengan menanam jenis padi ini diharapkan hasil dari para petani bisa lebih maksimal dan lebih banyak. Selain dari hasil gabah yang kita jual, kita bisa menjual benih padi untuk kalangan sendiri. Dengan demikian, penghasilan kita akan berlipat dari biasanya. Bagi para sahabat Kang Mumu yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Dan bagi yang belum menekan tombol loncengnya, silahkan tekan atau aktifkan tombol loncengnya. Biar para sahabat Kang Mumu mendapatkan informasi terbaru dari channel ini. jenis Amazon 218 biasanya petani menyebutnya dimana benih padi ini memiliki umur 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam ciri khas jenis padi ini memiliki anakan yang cukup banyak yaitu 50 sampai dengan 80 perumpunnya dengan tinggi tanaman 90 sampai dengan 100 cm untuk jumlah bulir sendiri ini juga lumayan banyak ya para sahabat 250 sampai dengan 350 bulir per malainya Untuk potensi hasil sendiri ini bisa mencapai 13 ton per hektar. Untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini tahan hama warang batang coklat dan juga tahan terhadap bakteri terutama blast dan ini juga sangat tahan roboh untuk rasa nasi sendiri ini pulen cocok ditanam di lahan irigasi rawa dan tanah hujan padi kolosebo jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari Jawa Barat untuk umur benih padi ini yaitu usia panennya 90 sampai dengan 95 hari setelah tanam untuk anakan 30 sampai dengan 45 anakan perumpunnya untuk jumlah bulir sendiri yaitu 220 sampai dengan 300 bulir permalainya lumayan banyak ya untuk berat bobot gabah per 1000 bulir ini lumayan 30 gram ya lumayan agak sama ya dengan C2 kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 95 cm Kemudian untuk panjang malai sekitar 30 cm untuk rasa nasi pulen. Potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya. Jenis padi ini tahan rebah, cocok sekali ditanam untuk musim penghujan. Dan ini juga tahan terhadap penyakit ADB ataupun kresek dan jamur patah leher jamur belas dan agak tahan terhadap orang batang coklat dan yang satu lagi ini toleran terhadap tanah asam yang selanjutnya yaitu padi jenis trisultan dimana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari impari 32 dan juga Sertani 13 ya untuk umur sendiri ini memiliki umur yang lumayan genjah juga ya 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam dengan anakan produktif yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya dengan panjang malai sekitar 30 sampai dengan 35 cm dengan jumlah bulir per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya. Untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram. Dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya. Dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar. Dengan warna daun hijau gelap, tinggi tanaman 110 sampai dengan 120 cm, dengan bentuk bulir besar dan panjang, warna bulir kuning bersih. Tahan terhadap tanah berlumpur. Batang yang besar dan kokoh menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh di waktu musim penghujan untuk perawatan sendiri ini sangat mudah karena tanaman ini tahan terhadap penyakit belas atau jamur tahan penyakit patah leher tahan bakteri yang kita sebut dengan kresek dan toleran terhadap hama warang batang coklat Jenis padi ini merupakan jenis padi yang akan menjadi primadona di tahun 2024 karena produksi yang sangat tinggi dan juga bulir yang cukup besar dan panjang sehingga diminati para tengkulak gabah. Yang selanjutnya, jenis galur dari Medan yaitu di Imbrida C2 Dimana padi ini memiliki usia panen sekitar 90 hari setelah tanam Dengan tinggi batang 90 cm yang daun bendera berbentuk sudung tegak sehingga tanaman ini akan terjaga dari sama burung pipit ya. Untuk jumlah bulir sendiri ini sekitar 250 sampai dengan 280 bulir per malainya, tapi ada yang sampai dengan 300 juga. Untuk bobot sendiri ini merupakan pesaing dari impari 32 ini mencapai 30,27 gram per 1000 butirnya lumayan berat ya menurut Kang Mumu ini lebih berat daripada impari 32 untuk rasa nasi sendiri ini enak dan juga pulen kemudian rata-rata hasil yang real di lapangan yaitu sekitar 8,5 sampai 9 ton walaupun ini bisa mencapai potensinya sampai dengan 12 ton per hektarnya. Untuk bentuk gabah panjang dan juga montok ya, bisa dilihat sendiri nih. Kemudian untuk perawatan sendiri ini lumayan mudah dengan bobot yang begitu berat tidak menjadikan tanaman ini roboh jangan takut ya para sahabat untuk menanam di musim penghujan asalkan penggunaan unsur nitrogen dikurangi terutama pada musim penghujan mungkin itu yang bisa saya sampaikan mengenai empat jenis padi yang akan populer di tahun 2024 bagi para sahabat kamu -mu yang memerlukan ini yang tadi saya sampaikan, bisa dilihat di kolom deskripsi. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.